Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuripan wallah, pangnintan no si ko wallah tarima niyan sulangwan o mga amal tano mga pipiya saging kaya sagad kita no kaya mga gawi si ko Ramadan rampi sa sama niya napapagudasid naging kaya ulan-ulan na Ramadan. Riyot ini sampai tanurun wallah. Sama na ayalam baon naging kaya asrul awakhir. Giso aya parang ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira miya taling umaging kaya murya sa gawi na pagilot sa tinampi at tigu kibasaon. Udi na petak sa panaguntaman. Naginan ipatot ang gulaulaan tanong mambu. As kita no mga umatian kagya ginan pamana kake rawatatan ko nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagusanso mga ala limo inibigay wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikong mga uri paniyan padunag yung kutwa katero wallah Laylatul Qadr tiwallah sa Quran inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khairum min alf shahr sabna ratigullah ini turunami sa Quran si ko laylatul qadr na anto na nguto laylatul qadri khairum min alf shahr pamana kiyong ko to laylatul qadr na tumu adi susang gibu ulan-ulan ay malag na sumapagamal o uripan wallah, mapagamal o miyarateya. Saging kanan kagagawi isa si kung mga kagagawi si ko saging kaya lambas ang kaya Ramadan nagyuto so Laylatul Qadr panganinta pala paletan noron mga masa. Na sumapagamal tanusan na tumo adi so mga amal mapagamal tanu si ko sang gibu ulan-ulan. Gito sang gibu ulan-ulan na pikwinto to na aya kay sugatan ay may sugatian na kalalawanan so 80 ragun. 80 agu 3 ragun agu patulan. Na mismos kita no na dita no garanti o kisampay tano sa betano mga pagidid sa lagidanan. Gito sabab patot dita no ini pakalpas na opportunity kagya da ba ini sambi. Nagu tanto ini kung malay arga lemo opportunity po si ko Allah subhanahu wa ta'ala inibigay niyan kita no akasabupan sa mana na kapag pinidutimbangan ng mga amal tano mga pipya naguka kipuro pangkatan tano si ko surga wallah si salongan namori gito sabab apa naman namaran tano giyang kaya lambas ang kaya ulan-ulan na Ramadan na manak tanuron sa mga simba baasan tanuron so kanggalbo kasi ko mga simba si ko Allah so mga tadim si ko Allah so keep pumaindugan si ko mga sambay nga sunna si ko mga tanatanaw kagawi mga qiyamul layl naugian ko to ang pamana di tanu di kapagandakla si ko kapag istighfar kapamang ni sarila si ko Allah kalukalo na maparulitan wag yung ko to rila wallah na mapeteno si ko pumakamaradikaan wallah saging kay pumakamaradikaan wallah si ko naraka saging kay amanan yan na ulan-ulan Ramadan pupang nitano si ko Allah sa tarimaan wallah suwemana na mga amal tano nagu lalayon tano pupakatiulin so mga niyat tano pupagchikin tano so mga niyat tano lalayon o makatitiulin makasusugot mababaluya mi plalagi diyan o di na maka sususun sa giyang ko to akatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imanan wahtisaban pamana di kang gilbak na para tiyaya agu arap-arap si kubalas wallah kagito kakabaloy o puasa nga agusto sambayang ka saging kay ulan-ulan na Ramadan kiparat si kuyamana na miyaw na amyan dusa nga man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sa mamuasa saging kay ulan-ulan Ramadan na ay ini pamana ini pamuasa niyan na imanan para teya nagu ihtisaban giyong utwa araparapian sa balas
wallah ara para piyang ubalas wallah agusto ka suswat wallah na iprilaw na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so miyay pos ayamanan yan na dusan yan. Wa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sa manambayang si Ramadan pamendigin so sambayang saging kay Ramadan sa imanan wa ihtisaban. Para tiya nagu arap si balas wallah nagu kasuswat wallah rila wallah na iprilawon sumyay pos udinamiyaw na amiyan dusan yan na anda man ay ditano ka panaguntaman giya na miya kalalay niya chance sulang sumiya po sa miyan sa tano na mirilar kitano nagumiya kalalay niya chance mi puro sa mga deradat tano si sa alungan si ko surga wallah ameka makataling matano sa alungan na mori makapundid so timbangan o mga amal tano mga pipya tariman wallah so mga amal tano langon nagurilaan tano wallah padintano langon wallah si ko po mga maradika si ko siksa wallah si sa naraka jahannam mana so mga tao didin pa kasagad no Allah subhanahu wa ta'ala si ko naraka jahannam rilaan wallah so mga lokstano nagupa makasurga siran wallah so mga ofat kiran na pa makabagar no wallah so po nga sasakit kita no nagu siyapan tanong wallah si ko mga fitna pisusunan ang mga fitna sa giyang kaya kapagintaw na si itano pulimpusan si ko kababalitan no mabayuran tang tano si ko wallah nagu maparulitan no so limu wallah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.